oras mah dihita seluhupna manang di dia hita maringanan. Jadi songonang somal tabain tapatuba ison kontenta ima taringo dia karu ni upta si judu tubuh ima di hadapan Tuhan manang upama ni upta na perjuru na maduk upta na perjulu martukoto siya lagudi pinukani na perjulu si ihutonon ni na perpudi manang si patureon ni na perpudi. Jadi niasa situng na di hadapan Tuhan asana usuman ima nanidok ni putta si julu-julu tubuh tuan na dulu martukoto siya lagudi na pinukani uputta na perjulu tay hutu siap puri. Jadi nomor 8 jol mana bisuk, jol mana bijaksana, jol mana jugi, jol mana malu. Hidup di hadapan Tuhan. Jadi buhadu tu ihutono taruh manang patureo siap puri. Jadi ada orang sudah behes tutung mangiru ibe asatong di like di subscribe terlumu bima di komentar bui mangiru saran iba kasiat dongan akar aja penuturi ati dia kana hurang desi panung jaka pangatusion nahu hataho di bagai sakoteno. Jadi lapatan nak di hadapan Tuhan ima uputana berjulu martukoto siya lagudi na pinukani na berjulu si hutono do manang na si patureo. Jadi sa situng na molubui do petai huton nunga sirajani upuna hita tanga dong si patureo amay na perjulu na pinukani uputan na perjului perjulu seheri di buka putta magwarna ima siraja batak siraja batakun tubuh ma akayana konna ima kahita gawe tubuh mamerga baru na pedua dibuka uputta mamuse ima na margor hata batak mulo pature-ture taruh hata batakun omma gawe gudang naso mangat tusi hata batak jela paturi-turi taru margaun umana gebi lupa diaka silsilah manang tarobona tuna petuluhun dipukau putta mamuse surak batak manang aksara batak mana rata mangalapa sada geja jala di habis hurnai boidu di artiu jala isi nang paturi-turi honon lapatan na pinukan yu putay dang arong nasal dang hapaturi hide dang nang malo hita siya nuputta na perjulu tubuh dungi di pukau putta mamuse adat batak
Jela siat dasar dia dek batakom ma anong ima hajugiun ni ima putta si raja bata bakat satu sederiun nang tarbarita tu dek por TV hamalo on di ibu kama musi rumah Batak do taka budaya na asing song seni budaya dibuka ma dokter Batak dibuka ma musi godang Batak justru na kompleks do bui dibuka putas julu-julu tubun umma na idokon na diakwan na jogi uputas julu-julu tubui isiro uputas julu-julu tubui dang na upungi si hoping daun dang na upungi lubeturuan dang na upungi si level mulai do uputas julu-julu tubui omma na nido pude netur dang disebut guarra uputan si sude manang uputas si raja Batak ma omma na muka sudi mulai sian merge mulai sian guarna mulai sian rumah Batak boleh tapat ture-ture rumah Batak iman wain kebiru 2005 dan rumah Batak bekor rumah 2005 nama ruko BTN mulu tapat ture ma ulos Batak na pinukan yung puta pature nga pas bingaho alay mo dito talistarikan taulehon jadi di semua perata rupani terlumubi ma dia kadongan sejuk 2 tahun nun ima dia ka naung jut martopi-topi amak asa tabehas dia karutun asa unang gabi sige erek Bataki ayo malani hata paduhanon na salah mengartikan pature-tureo ninna ujungnya adang jatuh si behata Batak pature-tureo ninna dan jatuh si betarobona pature-tureo ninna ujungnya maralo matu urus Batak ngagudang bijol mon waing holan alan yak hata paduhan di zaman waing apalagi kecanggihan ni perkembangan ni agak ugama manang hadirin dan adong be melestarikan budaya ta edek Bataki ay nung aku be namaralo tuhatani parjabaran bolo siya budaya edek Batak nakaning ido sa ido edek Batak adong mamutu manang semboyan na paling diakui di seluruh Pertiwi ima main sin edek Batak dalihan na tu soba marhula-hula elek marboro manap mardongat tu sangat kuat do arti ni na tulun hapil sapat ni na tulun jalan nga kurang cuma maralo sobaw ni nahula-hulay na salah ay do nakutuh na hita pi marhula-hula hita marbor mardongat tu si pataroin na si pahasede si patay na si pahatur si pataroy ta hula-hula si patabor arong do pasangat kita pa hata ni sopa molo sonari nunga gudang be mabbe percebaran kebi cicang mau tu hula-hula nami inna bakat bahasa nuaing omma dele nami pasang apok kamu tulang nami ipasahat ka kitring nama jadi rupani sengaja hubai non ka terlumbu bima di sudut na poso ka
asa talistari budaya tai unang gabi alani hata paduhan salah mengerti kita so nauruk nakanin digijam molo boy du pitai hutto na pinukan yu putta si julu tului nunga siraja ni upuna hita unang atong aladang mampu mangulahon edeti dang mampu menghitun aka tarobo generasi permergaun dang mampu kita merhata batak do dingkan dang mampu kita majaha aksara batak surat batak gebe unang tarotong napa ture-ture ko dot aka pungsini dalihan na tulu dang taulahong gebe didok napa ture-ture ko unang salah. Jadi sengaja on huwai no rupani kembali ma apalagi kita dia ka nomor media sosial baik pihak ka di postingan ni dongan na sering pinayuhut saya salah mengerti do di hata paduhan jadi saya situng na tuan na dulu martu kotor sila gudi uputta na perjulu pinukan uputta na perjulu ikon ihutor tersebut tuan na dulu imam halak na jubi halak na bisu halak na bijaksana jala justru odo na kuat apalagi mahita lengkap siap budaya dia gudang do rupani dia ka suku na asing dang dimiliki songon halengkapun na pinukan yu putta si julu tuwo adong do suku onin na alai dang adong surana dang adong budaya na belum tentu dimiliki filsafat songon delian na tu jela hula batak do memiliki yu do ulus Batak jadi so nahulok na kaning tuak kadongan alana di jam sonari nunga mulai gudang menyerang manang umurang dia ka pangetusiu dia dek Batak dia ka filsafat manang na padohan yu putte ahado filosofi na jadi asa rapita ka manuarahun asa tetap dia tu ka dongan sudut no poso ima taringu di budaya adat Bataki sa rapita mangulahum manang melestarihun jadi tutong madohonokku di hatani ne tu na maddo asa tangan mabotohon ujung na ima jeri-jeri bakku matuk kata dohon ati dia adong na hurang lubi dia kapadohan jumuluma ibe mersetebi horas